Sous les néons blafards d'un métro parisien, une famille s'apprête pour le ciel africain. Ils s'envolent vers le Togo, le 15 août au soir, leurs valises pleines pour une nouvelle histoire. Enfin je vais pouvoir écrire, comme un Solzhenitsyn en exil, loin des tumultes du monde, trouver un havre subtil. Et contrairement à Solzhenitsyn, tu ne vieilliras pas seul. Nous serons là, à tes côtés, sous ce doux linceul. La famille Lefebvre arriva au vieux manoir. D'un gouverneur colonial, ce fut le perchoir. Le docteur, Juniper et leurs enfants chéris espèrent des merveilles, de joyeux jours fleuris. Enfin nous y voici, notre nouvelle maison. Ce lieu sera de la routine de l'annihilation. Yobo, bonne arrivée. Bienvenue étranger. En ce paisible lieu, que votre séjour soit doux, sous notre ciel bleu. Le manoir est ancien, mais offre sa chaleur. Gardez bien vos torches, éloignez la terreur. Merci pour l'accueil, nous chérissons ce coin. Mais parlez-nous des torches, quel est donc ce soin? Il y a dans la nuit quelque chose qui rôde. Une force obscure. Un mal dont parlent les hommes. Les torches sont nos gardes, nos boucliers de feu. Pour chasser l'invisible, protéger nos vœux. Veillez à ce que la flamme ne s'éteigne jamais, car l'ombre en profite pour s'infiltrer en paix. Le soir venu, rentrez, gardez portes fermées. La lumière est notre allié pour nous protéger. Papa, est-ce réel? Devons-nous craindre tout cela? Est-ce une simple légende ou une vérité là-bas? Merci pour vos conseils, nous serons vigilants. Et veillerons la nuit, torche allumée au vent. Ma fille, n'écoute pas ces vieilles fantaisies. Ce sont des contes anciens, des peurs d'un autre temps. Les torches allumées sont juste des plaisanteries. La science et la raison éclairent notre camp. Que vos nuits soient calmes, que vos jours soient clairs, la lumière vous garde éloignant le mystère. Dormons ici, mes chers, en ce vaste endroit. Le manoir nous promet des jours de grande joie. Cette pièce est immense, un lit pour nous trois. Newton et Marcomir ont leur couchette de bois. Bonjour ma chère famille, le jour nous sourit, réveillons-nous joyeux, un beau jour nous nourrit. Mais où est notre chien? Il n'est pas revenu. En explorant ce lieu, peut-être s'est-il perdu. Chien, où es-tu caché? Viens, montre-toi, fidèle. Peut-être dort-il encore au fond d'un vieux tunnel? C'est étrange, je l'avoue, qu'il soit ainsi parti. Mais restons positifs, il reviendra sans bruit. Oui, ne nous inquiétons, ce n'est qu'une escapade, chien reviendra bientôt, joyeux, sans embuscade. Allons, continuons, la journée nous attend, explorons ce manoir, ses secrets intrigants. Voyons ce que recèle ce grenier en secret, des trésors oubliés ou bien des objets discrets. Regarde cette malle, ces bibelots anciens, tout semble ici caché depuis des lustres lointains. Papa, c'est effrayant, ces objets sont étranges. On dirait des vestiges abandonnés des anges. L'ombre semble bouger, est-ce un effet optique? Cette maison renferme des secrets bien métaphysiques. Mais vois ces vieilles lettres, ces portraits oubliés. Ces visages fanés semblent vouloir murmurer. Ce ne sont que des ombres causées par notre feu. Ne craignez point, mes enfants, c'est un simple jeu. Cet endroit est magique, rempli de souvenirs. Chaque objet a une histoire, un passé à découvrir. Regardez cette vieille horloge arrêtée depuis longtemps. De reprendre son temps, on dirait qu'elle attend. Ce grenier est un coffre plein de mystères enfouis. Explorons-le ensemble, éclairons ce taudis. Mais il faudra du temps et bien plus de travail pour rénover ce lieu, en faire un doux bercail.
Bonjour à vous, amis. J'ai quelques questions sur ce vieux manoir et sur vos traditions. Bienvenue, Juniper. Que puis-je vous apprendre? Le manoir est ancien. Il a beaucoup à rendre. Nous avons découvert des objets très étranges dans le grenier obscur où l'ombre se mélange. Quel est donc ce passé, l'histoire de ce lieu? Des précisions sur ces légendes cachées à nos yeux? Le manoir a vécu bien des générations. Des colons, des marchands, des histoires sans tension. Merci pour ces récits, c'est si fascinant. Et quelles sont les merveilles de ce coin reposant? À Palimé, voyez les chutes magnifiques. Elles sont un don de la nature, un spectacle idyllique. Les cascades chantent fort dans un écrin de verdure. C'est un lieu de paix où tout cœur se rassure. Cela semble si beau, nous irons les voir. Mais ce manoir m'intrigue, pouvez-vous m'en dire plus? Il a sa volonté propre, il garde ses secrets. De cela, pas plus de détails je ne connais. Mais soyez bien prudents, fermez portes et volets, gardez la lumière vive pour éloigner le danger. Nos torches brillent la nuit pour éloigner l'horreur, car il y a quelque chose dehors, un prédateur. Profitez de notre village et de notre hospitalité, mais gardez à l'esprit, la lumière est votre allié et la prudence une amie. Nous suivrons vos conseils et veillerons bien tard. Merci pour votre aide, votre amitié. Au revoir. Gardons le feu vif, mes chers, pour cette nuit obscure, que chaque torche brûle contre toutes mes aventures. Les villageois, je le crains, ont l'esprit en proie au compte. Ah, de ce terroir nous sommes désormais les vicomtes. Esprit de la nuit noire, entendez mon appel, protégez notre village de ce sort cruel. Newton, où es-tu ma fille? Réponds-nous vite. Phobos nous prenne, cette maison est maudite. Entendez-vous, encore une fois le mal s'éveille. Les vieux récits reviennent tirés de leur sommeil. Dans l'ombre du matin, le mystère nous entoure. Newton, ma fille, où te caches-tu? Quel est ce tour? Groupe électrogène, artificiel Prométhée, éclaire cette nuit aussi vorace que briarée. Newton, reviens vers nous, guide-nous de ta voix claire. À travers ce dédale, retrouvons notre Ariane si chère. Cette ferraille nous sauvera de l'obscurité. Veillons cette nuit-là, sans plus de lâcheté. Soyons comme Achille et sa lance étincelante. Notre Hélène Troie nous rendra de ses portes béantes. Marcomir, mon fier garçon, a subi comme sa sœur. Où es-tu disparu? La nuit est un voleur. Docteur, je t'en prie, fuyons loin de ce manoir. Newton et Marcomir, perdus dans ce trou noir. Les ombres nous menacent, le danger palpable. Ils sont quelque part ici dans ce monde instable.
Si nous nous éloignons sans eux à nos côtés, Newton et Marcomir pourraient se perdre à jamais. Mes enfants, nos enfants, dans ce manoir perdu. Comment rester ici sans savoir où ils sont retenus ? Mes amis, ma femme a disparu, nos enfants aussi. Dans ce manoir lugubre, je ne sais que faire ici. Partez, docteur, fuyez cet érable sans délai. Les ombres ici s'en nourrissent, c'est un sombre balai. Quelque chose m'appelle, je dois rester. Cette maison murmure plus bas que le l'été. Elle m'appartient et je la ferai se plier. À en devenir Sisyphe, je continuerai. Je suis le dernier, ce lieu veut m'engloutir. Cette nuit je dois veiller, rester vigilant, sans faillir. Les ombres se glissent, perfides et impitoyables. Mais je veillerai, Cerbère inflexible et inébranlable. Que l'ombre se dissipe, que la lumière brille, sur ce village paisible loin des sombres périls. Cette famille, pour des exotiques rêveries, fit comme le roi Agamemnon d'Iphigénie. Ils échangèrent des vies contre un songe colonial, leur quête devint une odyssée infernale. Le docteur, assoiffé de terre et d'isolation, offrit ses jours à cette douce illusion. Juniper, en quête d'une nouvelle histoire, sacrifia tout pour cette vision. Ainsi cette famille en quête d'ailleurs apprit que les rêves souvent cruels et froids peuvent briser les cœurs et semer la peur, et laisser derrière eux des vies sans éclat.